Koj tuaj sav dab laug? Tuaj yawm yij, koj nyob tsev xwb los? Tuaj nag hmo lawm tsi os? Yawm yij, nag hmo npau suav pom wb txiv los hais rau wb tias wb txiv cov fij fwj nyob pem tsob ntoo faj khaum loj loj puag pem roob pem, mus nqa mus nrhiav los mus pab Nkauj Ci no yawm yij. Es thiaj li tuaj hais qhia rau koj xwb yawm yij. Los, tej zaum ntshe niam thiab txiv nkawd hlub koj nkawd thiaj los ua npau suav ntawd rau koj, peb tsis txog ntawd txiv txawj txuj ci heev os. Yawm yij, yog li ntawd koj nrog wb mus saib, ib mus saib yog tias pom wb txiv cov fij fwj no ces ib nqa los ib pab Nkauj Ci es los txog mam faib me ntsis rau koj mus nyiag qaib nyiag os na. Ua li ntawd tau mas, ces kuv nrog koj mus seb puas muaj tseeb ntawd. Mus, wb mus saib. Tus loj ces tsob no xwb las, lub roob no twb nrhiav tag ces pom tsob no xwb thiaj loj thiab tiag. Yog li ib mus saib saib puas pom wb txiv cov fij fwj nyob hauv yawm yij. Wb mus saib seb muaj tsi. Mus yawm yij. Ab, ua cas tsis pom ne yawm yij, wb txiv twb npau suav los hais rau wb tias nyob tsob ntoo faj khaum loj ntag no ho, mas wb txiv nrog tseev ncaj. Ub, yawm yij, ua cas ib lub pob zeb no? Koj rab tau xob dab laug, koj tsis muab sim sob. Meem tiag tiag li yawm yij, zaum no tsov mas quag li lauj. Dab laug, koj zoo siab kawg na, zaum no koj tau txiv cov txuj ci tag ces wb mus pab seb puas tau Nkauj Ci rau koj mas yog. Ua li yawm yij, mus ib muag. Yawm yij os, ceev faj ob pliag yog koj tsov los mas dhia ceev lawm. Tub Ntxawg nkawd rov qab tuaj sav. Tub Ntxawg, neb rov qab tuaj los? Ib tuaj Nkauj Ci, nyob twj koj tuaj pab koj tam sim no. Nkauj Ci, leem lub xi lib tuaj koj hnav, koj hnav tag koj mam nqes los, ib tsam yawm yij nyob no yawm yij pom koj li dab tsi tag ces mus tsev tsis xav yuav koj hab. Nkauj Ci, txais os, lub loj ntsws tab lam hnav. Yawm yij os, ib pliag Nkauj Ci los koj txhob saib mus saum ub na, koj saib saib mus tod, txhob saib tsov xwb, txhob saib saud. Nkauj Ci, laim mab tuaj es koj txais, cia tuaj saum koj. Ib ob peb, txais. Yawm yij, kuv nyob no mus saud os, ib pliag tsov los qhia os. Tub Ntxawg, khi tau los? Khi ruaj ntsws li poob muab koj ntaus sab hos. Nkauj Ci, tos pliag na. Yawm yij, muab koj lub xi lib los na, ib pliag tsam txog dua nkawd mus txog saud puag Nkauj Ci ces tus kwv nws tawv ces tsis tshua lo num. Muab hle hle hle. Ua li mas.